quand tu dors dans la chambre les soirs de pluie. Des crocodiles en haute forme et des grenouilles en queue de pie. Et des fées à n'en plus finir. Et des fées à n'en plus finir. Jack avait très peur, car il sentait les yeux des fées, froids et glacés, fixés sur lui, ainsi que l'atmosphère de magie qui flottait dans l'air. « Voilà, » dit-il. « Je suis venu me plaindre. »« Te plaindre ?» rugit le roi des fées, qui verdit de colère avant de s'empourprer. « Nul n'ose se plaindre au roi des fées. »« Eh bien... » dit Jack, en rassemblant tout son courage et en essayant de faire abstraction de tous ses regards étincelants. « Je trouve qu'il est injuste de n'accorder qu'un pouvoir magique à la fée du pas. D'autant qu'il n'est pas très belle. » « La fée du pas n'est qu'une toute petite fée. » Donna le roi des fées en se dressant de toute sa hauteur au-dessus de ses sujets. Puis, il leva les mains et un silence de mort s'installa. Jack était de plus en plus effrayé, mais il campa bravement sur ses positions. « Vous devriez avoir honte de vous, » dit-il. « Ce n'est pas parce que vous êtes le plus grand des êtres féeriques que vous devez traiter aussi mal les plus petits. » Cette fois-ci, avant de rougir de colère, le roi des fées verdit, jaunit et noircit. Mais une petite voix se fit entendre juste sous le coude de Jack. « Il a raison, » dit-elle. Jack baissa la tête et vit que c'était la fée du pas. « C'est vrai ?» s'indigna une autre voix du fond de la salle. « Pourquoi les petites fées seraient-elles moins bien que les grandes ?»